Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Guru ar murubbi ókkol, acá gorí mor Allar rahmote beggún bála asó. Eri ma hotá aitó no faddiya, mukóttu gail aizar goi diya. Yá dekkón video clip, uggwá báiye ende na sibi de jihad gorí, nam to dóitto mon no hor. Tóile party ibar manúic guruf ibat asé de óibo. Táko, bála hotá. Ítara hotá ziín hoór, mane, hotá iín 2017, 2016, 2018, 2019, 2020, 2021 or mazé ki hoói no fare. Koumoré dorot yián 2016, 17, 18, 19, 20 mazé ki dahái no fare. Há. Aijja 2025 salor mazé aiyóre koumolla endilla gorí dorot ói giyé de, koumoré dóngco gorí baade. Ze duñr Rohingya koumottú luksán óiye, hí beggín itarar zoriya óiye de. Dariyó raikké. Cúndor gorí salam óder. Musolman bonedde. Buijjó né? Ekkán ham musolmanor torikar bútore asé né itarar? Dahái faribá né? Honó ekkán ham Rohingya koumolla goijjé de musolmanor torikar bútore itarar asé? En hoiyóre honíkka dahái faribá né? Há? Aijja 2025 salor mazé ai koumor dorot loiyóre video lamadde, Bormar hókumote edún maijjé, Moge edún maijjé, endilla furan fuain fura diye en hoiyóre. Toi koumor dorot tákile, koumor dorot loi hotá iín eto bosór kiyá hoói no fare? Há? 2016, 17 mazé Mog Bormaye genocide gorí Rohingyare kotole am gorí Bangladec duñrai diye. Ene, tuáñra etodin baade hoi faijjó de niki? Yar age hoçé gila? Yar age Mog loiyóre milor goi. Tuáñrar video, mozubani video ókkol ehón social media mazé duñrer, aijjó asé. Ene, nizor koumoré bad di, tuáñra Mog loiyóre millo goi de no ne? Mogoré sáñt diyó de no ne, Rohingyare aró genocide goré hoiyóre, Mog bagiré sáñt diyó de no ne? Há? Entu zeto ma honó ekkán nor kamiyab ói no fare, tarfore zaiyóre military loi mili lagói. Ene, héçe yó kamiyab ói zeto mazé no faro, tói Rohingya koumor luksan zeddúr gorón asé, yáttu aró barái bec luksan gorí baade hondilla Rohingya koumor dorot loiyóre video lamai aiyó de tuáñra, haya corom nái tuáñrattú? Há? E corom haya no táile endilla ham ín gorí fare. En de no hoó, ói añárattú gollot óiye, añára buzí goillé goijjí, no buzí goillé goijjí, koumor luksan zodi añárar zoriya óiye de óile, ó Rohingya zati, añárar maa boin ar baf bái ókkol, tuáñrar fuain hísabe añáráre maf gorí do, muúmikká endilla gollot de asé añára no goríyum, añára waki Allar loi aró wada gorír, tuáñra koumor loi wada gorír, añára de asé mani ki, hók halali liu zilla Arkanor zobinor mazé de asé, Allar dinoré falaibólla ya Rohingya koumor hók right olla buliyóre de asé, añára zeddúr mehénnot gorí za forer, eddúr mehénnot gorí zaiyum, añára tuáñrar loi wada gorír. En hoiyóre hoi accíla né? Koumottú maf sai accíla né? Koumoré luksan goijjé de luksan ínor, zeri fuain fura dila Bangladecor refugee camp or mazé házar házar manúic tuáñra kotol gorí felaila, mari felaila, zedún manúic Mog Bormaye no mari, yar tin dabol manúic Bangladecor refugee camp ot tuáñra mari felaiyó. Há? Aijja hon mu loiyóre koumor muúntu koumor dorot loiyóre házir ói aiyór de. Koume tuáñrar ínor mazé koum no aibó. Tuáñrar endilla dari raki tufi diyóre moloi kuwalai, musolman kuwalai, Islamor dinor das hodún giya kuwalaiyóre tuáñra honódin koumor dilor mazé goli no faribá, tuáñra koumor dilottú neeli giyó goi. Tuáñrar cérof borbadi asé de, tuáñra honódin kamiyab ói no faribá. Tuáñrar uore Allar laánot asé. Tuáñra Rohingyar namor uore uddá kolonko. Tuáñrare honódin maf gorá no zaibo. Zetará tuáñrare maf gorí dibo, añí hoór híin ó de tuáñrar dul há dibo, gabdaror nosol ókkol, Yahudi nosarar nosol ókkol óibo diri. Añára de no diyum, añárattu gairot asé. Kessú gorí no faridde óite gile imanor gairot asé de híyan loi óile kiyamotor din Kiyamotor maçot óile tuáñrar gola sibi dórim, Allar dorbaror muntu, Allar muntu. Maf no diyum tuáñrare, tuáñra añárar beca beci luksan goijjó. Tuáñra zendilla firista boniba bonogói, zendilla malaika boniba bonogói. Añára tuáñrare maf no gorim.